Thobela le hona ke tlo lebalela se sengwe sa direto jaaka go tswa gare ga Pukutšheto ya mohlakanelwa yeo e bitswago Mafološankwe. Morulaganyi jwale ka ge le bona ke Buti Moses Letitia. Yona buka ya mohlakanelwa e ka tsela e latelago e na le direto tša direti tše di latelago. Ke ba le kgona go bona maina a bona ke nna o mongwe wa bona Mosemaphakane. Ke tlo lebalela sereto se se bitswago Gauteng sona ke gopola o kare ke page 75 Mosemaphakane ke mo. Sereto sa bona ke se Gauteng. Ke fologetše gona ke rwele kholofelo ka lesaka, magetla a imelwa ke dillo tša dikgaetšedi le batswadi, difahlego tša bona di nhloba boroko, dipoka nke mohu wa lehu la sehlogo. Ke gopola gae ga matlala a thaba, gae ga gešo go nyorilwe, marumaso a gana ka pula, fase go tupa lerole go sehlefetšeng ke ngwana wa lešaedi, bana ba lla sa masetlapelo, teng e kgitla sa bohloko sello, le senhlape diatla bešo, ga se ka le furalela, ke swere fase ka diatla, e reng ke le bulele pelo. Gauteng ke hlokile gauta, matlakala a itša thuto a imela mokotla, ke khurumelwa ka ntlatlana, bangwe ba nnyaka mašeleng, bangwe ba nnyaka tša phako, ke gwerane le magotlo le ditšhitšhidi, re robala malaong a tee, ke fatafata nke phiri gare ga ditlakala, gore ke thekge le ge e ka ba le tee lela, ke tla kgoboketša diranta di se kae, ka buša dinao ga botšona, la gauta lefase le mpaletše. Ke a leboga.